Hello guys, lamsok phio hai hai tini ni kwtal video o. Ang saimano onek sal kolok ni ulo ang tini norok bagwi video tubukha. Well, lai thangnai sal rogo kwbangma Christmas ni samung rogo busy tongmani norok kwbangma ani lai thangnai video rogo request khlaiman tongo, Free Fire thungdi, Free Fire thungdi hinwi. So, norokni request o ang tubui phaikha tini Free Fire ni video. Obo 2017 wngya khe 18 o ang je last time thungmani, tai abono ulo ang tai Free Fire thungjakliya. So, tini ang aswk salni ulo tini first time haino hai thungpinai. So, bebakno pogwi thangbaikha, tini kwtal khai thungpinai. So, aswk balok laiyawi video chenglaisinai. Let us get us started. So guys, swkangono ang oro kisa misa practice rok khlaina kha. Pogwi thangbaikha ba, ang bai kisa misa practice rok khlaina kha. Aswk balok laiyawi hinkhe just chenglaisinai. Start. Sal kolokmani ulo thungmani ba kwbangmano pogwi thangbaikha. Okay. Free Fire India is set in a virtual world. Kelly on standby. So, tabuk oron bakhlainai. Bakhlai manya. Okay. Oko tam khlai tongnai di borok. Bono gusi rinai. Ya, ya. Okay, timer wngkha. Okay. Battle Royale. Bwkhlaina time wngkha, but ang oro bwkhlaiya, bui bwkhlai thangbai thung. Borok kwrwi jaga se bwkhlainai. Buini loge loge bwkhlai khe borok kwbangma bo thwi thangnai. Noob player ble rwngjaya. Okay, borok kwrwi jaga kona besero se thangnai ang. Yango ko. Oro nok chikon thete tongo, oro thangnai. Oro swkang manwi rok nabainai, guns rok, med kit rok. Ang bumung pokbaikha. Guns ni bumung manya kaisa bini phano. We landed. Okay. Find a weapon and prepare to fight. Finally sokpaikha. Okay, guns bo mankha. Goli rok bo mankha. Oh, oro ta kaisa gun mankha. Sabjan phaio. Sab phai. Ha? Phaigra thung. Kogwi paikhe khibinai. Phai tongo. Phaigra thung. Boko. Iklik. Hai. Ses. Waisa baino. Bon aron khogwi nabaigrana. Okay. O sat saka o. Tam silai abo. Mankha kisa misa. Okay. Oron bakhlaigrana. Bahai khe bakhlai. Oh. Okay. Iklik. Rikna. Hai. Ha. Tam thwiya sabo. Kharwi tongo. Ari, bono yang tisi rwnai. Okay, benthaka. Oh, saka kai thanglangkha bo. No problem. Naituk natuk kariwi pai khibinai. A glue wall can protect you. Sok kokhano. Oh, yang side twi kogwi tongkha. Ahare, thwinai bwle. Biyang side twi kok kha bo. Oi, ikole. Morasa. Ha. Hala, hala. Hidik. Headshot. Headshot naina rwngya ang, kokna rwngya headshot rok. Okay, nabai gana borok ni aron khogwi. Ei. Morasa. Ha. Ha. Mankha takle manwi kwbangma. Oh, med kit kwbangma mankha. Goli rokbo naikhe bebaigrana. Guys, so, tei boko, saborok phainai, pai khibinai tabuk. Je phainai, bono pai khibinai. Ha, ang bai de, no player phan korasi. Abole tamo? Armor is broken. Oh. Need repair. Acha. Skateboard hai ta abo kisa choliwo. Ai, oro borok kwbangma ble. A vending machine is stocked with all kinds of items and weapons. Tamo ano fire back khaiya borok. Tam khlai tong aro dolsa khlai borok aro. Kharkha khoroksa. Tam khlai tong hino dolsa khlai borok aro. Are. Okay, biyang kharkha. Ang bai ya. Puro player wngkha, puro player. Nukha de, waisa o no puro player. Guli na bai na. Bag's full now. Okay. Try dropping something. Tai je manjaknai, pai khibijaknai. Guys, norok comment khlai sadi bahai nangjagwi tong. Thungna to aswk rwngya ba. But kok kwrwi je manma thungnai, boya khlai mankhe ba khlainai, wngya khe ba paikha ta. Hoi, hoi. Boya khlai manya khai, taisa recording khlai yang. Abono last. Boya wngkhlai wngkha, wngya khe wngya. A glue wall can protect you. Oi. Biyang kha. Jara phan khardi. Yok lakang bai. Ha. Paikha de. Okay. Kisa energy ma chanai. Lutuk gana bonaran bo. Bag's full now. Try dropping something. Jera phan huijak tongdi. Kari bini jottono ang. Borok huijak tongbai khe. Tai 30 jona tongkho. Noi jona kill khlaikha ang. Logi logi noi jona kwrwng ta. Armor is broken. Need repair. Okay. Teibo speed barna nangmani bo, tamo speed kom. Kok kwrwi. Yang thang tongo, okay. Oro tongan na kebo. O bole tamo. Oro tamo gari bai de cholna nang. O bai choli khele. Tamo wngnai o bai choli khai. Ha? O, o, o. Uri manta. Biringwi mano oro. Acha. Okay. Olo teibo biringano. Tabuk naitugrana kho. Kebo huijagwi de tong. Borok huijak tongnai, kari bainai. Okay. Tamo khoroksa manliya. Biyang tongbai. Oi, biyango. Biyang kharka. Kaha chola guya. Naituk tikhlaina ai. Jera phan khardi. Aswk dakti borok kharka sabo. Biyang kharka aswk dakti bo. Oi. A glue wall can protect you. Are. Boro tong kok, yango de. Phadi, phadi. Ikolai. Phadi. Hala. Ha. Ses. Waisa baino. Sakari rohorka. Okay. Aswk manwi kwrwi bono aro lutukjaknai. Himgrana tabuk. Agi rogo khai tei kisa juda tongmani. Ang jephuru thungphuru rogo. Tabuk tei kisa change wngbaikha baksa. These energy points will turn into HP when your health is not full. O Bermuda map rogo baksa add wngkha tamo, tamro. Aphuru hinkhe Bermuda kaisa tongmani, tabuk hinkhe teibo kwtal kwtal map rok add wngkha oro. Okay. Tamo kebo manya, borok huijak bai. Map sring wngwi tongo, safe zone. Chikonwi tong ta, jesuk chikon nai, aswkno borok gana gana wngnai. Yang phaising thangrana, yang rogo wngnai baksa. Okay. Fantastic. Tamo kebo manya. Tabuk jora tei 24 tongkho. 10 kill khlaikha ang. Not bad. Okay. Oi. Yang phai tong. Biyang kharnai ang bai. Ha? Ses. Tei khoroksa. Aha. Ses. Puro player ble. Kwtal phano puro player, first time thung phano puro player. Nigya de, ei, sao kok. Keo kok ya. Okay. Tei yango. Oh. Kok di. Yang kharnai. Ses. 13 kill khlaika. Tai 19 jona tongkho. Okay. Bag's full now. Try dropping something. Biyango, biyango, oi. A glue wall can protect you. Oro da. Ari. Ha, finish. Teo tongkho, yang kono o. Yok, yok, yang bai. Joto pai ribijaknai. Yang kharnai. Ari, tam thiya. Okay. Finish. 15 jona total kill khaikha. Ai. Ai, biyang ti kokha. La. Ha. Glue wall rwkha. Tao ba no tei kok maya. Yang o phai tong, I think. Nikuli. Ala. Ha. Ai khare. Ari. You're marked by an enemy. Biyang ti kok, biyang ti kok. Better be careful. Ei. Dakti, ses wnglaikha. Oh, ayang o da. Okay. Phaigra thung. Tabuk pai khiban bono bo. Kogwi tonglaikha. Ala, thwi da. Biyang khar, biyang khar. Ses. Guys, total 17 jona kill khlaikha. Tei 12 jona tongkho. 12 jono kill khlaibinai. Headshot rimaya ta. Aim hamyani da ani. Biyango tai. Final fight. Okay. Tai biyango huijagwi tongbaikha. Pha phaiya. Armor is broken. Nukjakya. Need repair. Yang rok oda. Yang to sring wngwi phaibaikha joto safe zone. Yango. Okay. Uko khoroksa. Hala, biyang, biyang khar. Ha? Kharwi thangkha bo. Nok bising hapkha. Tai yang phaisingo, yang phaisingo tongo. Biyango, biyango. Final fight. Tai khorok basi tongsio. Iklai. Ses. 18 kills wngkha. Ei, tai khoroktham. Tai khoroktham si tongsio, is, net slow wngkhani. Aha. Obo network rok bo nini di. Thos thwi yang tongkhani ada. Okay. Kill wngkha. Tai khoroknwi. Tai khoroksa tongsio ta, ang bai tai khoroksa. Tabuk a khoroksano butharwi mankhaino boya wngkha ta. Boya, ang si. Okay, biyango, biyango huijak tongbo. Phaigra thung, pai khibinai. Total 19 kills wngkha. Tabuk tai khoroksano butharwi 20 kills khai boya chasinai. Boya wngsinai ta. Boya ang hwnkhe iklai ala biyang khar, ha? Biyang khar khe. Oh, yang da. Phaidi, phaidi. Pai khibano, kokwi tongo. Hai. Ala. Ha. Net slow, net slow khayani ro. Okay. Oh, yeah. Boyang paila ha taule. Yeah, guys. Ho, boya ho gaya. So, guys, first time thwngmani, first time ni boya wngwi thangkha. So, norok video ni paithak jora tongwi bahai nangjakha sadi. Tai bwskang rogo teibo Free Fire ni game nangkhe comment khlai sadi, teibo thwngnai. So, bwskango teibo video phainai kwtal kwtal. So, aboni bagwi norok support khlai di. Hambai jotono paithak jora tongma bagwi. Thank you.